yang ada di Kecamatan Ibun. Apalagi Kecamatan Ibun itu adalah potensi ya, tanaman-tanamannya itu banyak. Jadi ini adalah merupakan Pameran ini adalah merupakan puncak kegiatan ya. Jadi adalah sepeda motor. Mudah-mudahan nih hari ini kita mendapatkan rezeki ya yang tidak terduga, karena tadi sudah dijelaskan oleh ketua panitia, yaitu ada dari Sumatera, Sulawesi, Surabaya.